сіздермен бір ойын ойнасақ. Ойыншыларға жүргізуші қағаз таратады. Қағазда бір әншінің аты жазылған. Ал сайыскер сол әншінің бір әнін орындап беруі керек. Сен барда мен де бармын, жаным сөнде. Сен барда сезім әнін салам терпе. Жоғалсам қайдан табам бақыт сенде, бақыт сенде. Көз алдымда атылым қалам есімда. Сен менің барсың жақында. Қорғау келеді жанымда. Қалдым ба тек қиялымда. Айтшы жаным барсың. Еще рано вообще-то. Как-то так. Так, у меня тоже татушка есть. Здравствуйте. Я Лайм. Лайм, всем привет. Лайм. Өмірге қалай сиям, жалғыздық маған зиян. Қалдырма мені жалғыз, сезімді маған сила. Маған тағы да, маған тағы да, эй-эй. Все. Да, эта песня сам написал, я кичинг сам. Сонда қоштасу бәрі бұтымен. Өзгері көздеп соны күтімен. Көзі жұмсын сен қырғымден болай. Бұрын бұрық өн бәрінде қия. Неге айтшып базын ақпай.